Fimm geitungar búið sama garðinum. Hérna erum við stödd í garði. Það er búið að vinna svolítið í honum. Og við sjáum hérna á einu stað. Þarna fara geitungar inn í svona hleðslustein. Og við ætlum að halda áfram. Löfum hérna að næsta búi. Hérna sjáum við svona barna kofa. Hann er aðeins að fara þarna inn. Haldum hérna áfram. Og þá sjáum við hérna svona, stundum sem við kallaði þetta frekjublóm. En hérna er stóru mikil hóla. Líklega er hann búinn að grafa sér þarna út. Þarna sjáum við koma geitung. Þarna er eitt svolítið stórt bú. Haldum áfram. Förum hérna neðar. Þá eru komið tvö. Hérna sjáum við. Hérna er þriðja búið. Það hérna. Hann fer þarna inn. Sjáum við, þarna er geitungur. Það er komið þrjú. Og við höldum hérna áfram. Eftir þessum hleðslu vegg hérna. Og komum hérna að fjórða búinu. Sjáum við, þetta er drágeitungur hérna. Það er ekki mikið líf í þessu. Heldum síðan áfram. Og þegar ég opna að lappa allan þennan vegg hérna. Þá kom ég að stæðsta búinu. Ég þor ekki mikið nær þetta. Þannig að hérna eru þeir alveg bara í tugum sko. Þarna það sem að eitt grissið er, þarna kemur eitt sko. Það er mjög mikið aðan þarna þó við sjáum hann gjákkur núna. Nú set ég eitur í þessi bú og þá ætti fólkið að fá frið. Mjög fælega vinnubrögð.